Shakespeare. Nature might stand up and say to all the world, this was a man. Shakespeare. La nature pouvait se lever et dire au monde entier, c'était un homme. Tel, au regard surpris d'un jeune passager, jeté par le hasard sous un ciel étranger, où d'un monde inconnu l'aspect nouveau commence, apparaît tout à coup la cataracte immense. Vaste et profond torrent, le fleuve impétueux précipite des monts et flots tumultueux. Des arbres, des rochers, des fleurs de ses rivages, il reflète en passant les fuyantes images. Là, dans le gouffre ému d'un formidable bruit, il s'engloutit couvert d'une éternelle nuit, laissant à peine à l'œil qui le poursuit dans l'ombre, mesurer la hauteur de sa colonne sombre. Et plus loin, la cascade aux caprices des vents, au rayon du soleil, livrant ses plis mouvants, comme un voile argenté se déploie avec grâce. Un millier d'arcs-en-ciel se joue à sa surface, et l'onde, au feu du jour lançant des feux pareils, scintille, divisée en globules vermeils. Mais en touchant le but de cette chute rapide, ce n'est plus qu'un brouillard, dont l'épaisseur humide présente aux yeux trompés par la blanche vapeur ces spectres, vains enfants de l'ombre et de la peur. Le voyageur, qu'émeut ce spectacle sublime, demande-t-il au fleuve entraîné vers l'abîme, alors qu'il le contemple immobile et surpris, s'il roule dans ses flots quelque fangeux débris. Non, il suit dans son corps l'imposant phénomène. De beauté en beauté, son regard se promène, et sans même opposer à ces flots éternels, les flots purs et féconds des fleuves paternels, d'une pompe inconnue à son natal rivage, il admire longtemps la majesté sauvage. Tel, soumis à l'aspect fidèle et divers, reflétant les tableaux d'un magique univers, tel du barde anglais m'apparut l'harmonie, alors que par degrés j'entrevis son génie. Tous ces fils immortels que sous des traits humains, il a laissé, vivant, s'échapper de ses mains. Il semble que nos yeux aient connu le visage, tant la mémoire est prompte à garder leur image. À son gré, ces récits, vains ombres du passé, s'animent et semblables, en son vol cadencé, au corps si merveilleux dont l'aile vagabonde emportait d'un seul bond Astolphe au bout du monde. En son élan sublime, il échappe au regard, et de l'antique Rome, il touche les remparts. Tremble, César, la nuit en prodige féconde, en vain en ta faveur semble ébranler le monde. Elle n'ébranle point ces cœurs audacieux, qui cherchent en eux seuls la volonté des dieux. Dans cette nuit terrible, à mes yeux se présente, second et Brutus, la figure imposante. Bruni, âme de Rome, honneur de tes aïeux, quel dessein redoutable est écrit dans tes yeux. Est-ce pour échapper à des pensées funèbres que tes pas agités errent dans les ténèbres? Fuis-tu de ton pays l'impérieuse voix, ou, tout près d'accomplir ces rigoureuses lois, au regard pénétrant d'une épouse fidèle, crains-tu de te trahir? Écoutons. Il appelle. Esclave, Lucius, il dort profondément. Eh bien, de cette paix goûte l'enchantement. Je ne troublerai point quelque ennui qui me presse, de ton jeune sommeil la salutaire ivresse. Nos rêves inquiets, nos projets soucieux, n'écarte point encore ces douceurs de tes yeux, et de fantômes vains ton sein n'est point l'asile. Aussi ta vie est calme et ton repos facile. Tu peux dormir. Seigneur, Portia, vous ici, à l'heure froide du matin, par la brume épaissie, votre sexe doit-il exposer sa faiblesse? Rentrez. N'espérez point, Brutus,
que je vous laisse, vous livrez sans relâche au chagrin qui vous suit. Je le vois, de mon lit il vous chasse la nuit. Le jour, il vous contraint d'abandonner la table. À toute heure, en tout lieu, sans cesse il vous accable. De vos sombres pensées, si j'interromps le cours, soudain vous imposez un frein à mes discours, et d'un geste irrité m'ordonnez le silence. Je me tais, cependant ma triste vigilance, épiant vos secrets dans vos yeux obscurcis, sans les interroger, partage vos soucis. C'est en vain que le jour commence ou s'achève, à votre sombre humeur je ne vois point de trêve. Et si vos traits comme elle étaient changés, Brutus, mes regards affligés ne vous connaîtraient plus. Qu'avez-vous? Moi, je souffre. Un mal secret m'obsède. On vous verrait alors en chercher le remède. Vous ne le faites point. Demeurez sans effroi. Rentrez, ma Portia. Rentrez, laissez-moi. Vous, malade, je vois votre tête exposée au brouillard malfaisant, allumé de rosée. Vous, malade, Brutus, quand vous bravez sans peur le corps de mi-vêtu, cette impure vapeur. Non, non, je le vois trop. Le mal est dans votre âme. Une part m'en est due et mon cœur la réclame. Donnez, donnez-la moi. Pour l'obtenir de vous, je saurai, s'il le faut, l'implorer à genoux. Au nom de ma beauté que vantait l'Italie, au nom de vos serments, de ce vœu qui nous lie, de mes titres sacrés, de ma tendre amitié, si ce n'est par amour, parlez-moi par pitié. Révélez vos secrets à celle qui vous aime. Parlez, que craignez-vous? C'est un autre vous-même? Quels sont ceux qui chez vous ont pénétré sans bruit? Ils semblaient redouter l'œil même de la nuit, et de sombres manteaux me cachaient leur visage. De grâce, levez-vous, cessez un tel langage. Eh, pourquoi me forcez vous-même à l'employer? Devrais-je être, Brutus, réduite à vous prier? Si le sort à la vôtre a joint ma destinée, au plaisir de vos yeux, il ne l'a point borné. Ou mon partage est-il en ce commun lieu de soutenir parfois un frivole entretien, d'égayer vos repas, d'embellir votre couche? Dois-je enfin, étrangère à tout ce qui le touche, de Brutus seulement amuser les loisirs? S'il ne me veut donner de part qu'à ses plaisirs, s'il ne m'ouvre ses bras qu'en me fermant son âme, je suis sa concubine et ne suis point sa femme. Vous êtes, Portia, le premier de mes biens. Pourquoi donc vos secrets ne sont-ils pas les miens? Votre prudence est-elle à ce point alarmée? Je suis femme, il est vrai, mais cette femme aimée, que le noble Brutus honora de son nom, je suis femme, il est vrai, mais fille de Caton. Osez-vous soupçonner d'un courage vulgaire, femme d'un tel époux et fille d'un tel père? Un fer tranchant qui, si j'enfonçais de mes mains, est garant de ma force à garder vos desseins. Si j'ai, sans les trahir par un lâche murmure, caché, 10 jours entiers, se faire dans ma blessure, tout aurez-vous encore, Brutus? Me croirez-vous indigne de porter les secrets d'un époux? Vous, Dieu qui l'entendez, rendez-moi digne d'elle. Oui, noble Portia, bientôt ton sein fidèle de ces tristes secrets va partager le poids. Apprends donc. Mais quel est ce bruit confus de voix? On vient? Accorde-moi quelques moments encore. Rentre, tu sauras tout. Ce secret qu'elle implore sera trop tôt connu. Voyez ces fiers Romains, le fer libérateur étincelle en leurs mains. Déjà, du coup mortel, la victime frappée a baigné de son sang le marbre de Pompée. Bientôt de cette mort la sinistre rumeur soulève au sein de Rome une longue clameur. Un trouble sans objet y fermente, la foule,
murmure, puis se tait, s'assemble, puis s'écoule. Elle implore la voix qui la doit réunir pour apprendre s'il faut approuver ou punir. Tel l'incendie attend dans sa naissante rage, que l'onde ou que le vent l'éteigne ou le propage. Braver, fier conjuré, ces flots tumultueux, le poignard à la main, paraissait devant eux. Tout ce peuple indécis ne craignait point d'outrage. Au discours, par degrés, font dissiper l'orage. Partagez entre vous ces groupes dispersés. Autour de Cassius, quelques-uns sont pressés pour entendre Brutus. Tout le reste s'élance. Il monte à la tribune. Il est monté. Silence. Amis, concitoyens, je vous dois compte à tous, et j'apporte sans peur ma cause devant vous. Romains, vous me croirez, il y va de ma gloire. Mais songez à ma vie avant que de me croire. S'il reste un ami tendre à César qui n'est plus, celui-là l'aimait moins que ne l'aima Brutus. Il n'est aucun de vous qui plus que moi l'honore. Mais si j'aimais César, j'aimais mieux Rome encore. Il m'a fallu choisir, car tel était son sort. Avec César, esclave, ou libre par sa mort. Je l'ai dit cependant, César fut un grand homme. Il était mon ami, mais le tyran de Rome. J'ai dû de ses hauts faits louer le conquérant. Je regrette l'ami, j'ai frappé le tyran. S'il est un cœur servile et fait pour l'esclavage, lui seul a droit ici de blâmer ce langage. Qu'il m'accuse, il le peut, lui seul est offensé. Du nombre des Romains, s'il veut être effacé, qu'il sorte de vos rangs, qu'il se montre et s'écrie, que seul il préférait un homme à la patrie. J'attends une réponse. Aucun, Brutus. Aucun. J'ai donc fait mon devoir. Telle est la vie commune. Mais accuser César n'est point ici mon rôle. Les motifs de sa mort, inscrits au Capitole, sans nier sa grandeur, sans aggraver ses torts, vous instruiront, amis, du but de nos efforts. Mais voici sa dépouille. Antoine la devance. La tête du deuil, Antoine qui s'avance, recueillera pourtant les fruits de ce trépas. Que dis-je? Et qui de vous n'en recueillera pas? Un seul mot, et j'ai dit. Si quelque jour un homme jugeait ma propre mort utile au bien de Rome, sur moi qu'à l'instant même il lève ce poignard, et qu'il me tue, ainsi que j'ai tué César. Vivez, Brutus, vivez. Mort à qui veut un maître. Brutus, le seul Brutus était digne de l'être. Et quel prix à nos yeux n'a-t-il pas mérité? Qu'il soit dans sa demeure un triomphe porté. Que, redit 1000 fois, son nom frappe la nuit. Qu'auprès de ses aïeux s'élève sa statue. Ouais, qu'il soit fait César, Brutus, les entends-tu? Sont cela ces Romains que rêvait ta vertu? Ils fêtent des tyrans la puissance bannie, et pour prix de sa mort t'offre sa tyrannie. Faut-il s'en étonner? Non, si tu t'es flatté qu'ils entendraient encore le nom de liberté, tu t'abusais. Ce don inutile et sublime t'a conquis leur faveur et non pas leur estime. Ainsi, désenchantés, sans en être compris, dominent quelque temps ces mobiles esprits. Mais tournant contre toi l'arme de la parole, Antoine va régner. Et ce peuple frivole, accueillant de César le souvenir banni, te maudira peut-être autant qu'il t'a béni. Malheur à toi, doué de ce souffle éphémère qui soulève à son gré la vague populaire. Tu crois la gouverner, mais plutôt que d'asseoir sur sa base flottante un durable pouvoir, tu graveras sur l'onde ou le sable mobile de tes pensées profondes l'empreinte indélébile.
sans que le flot l'entraîne dans ses sillons mouvants, que le sable fuit au caprice des vents. Mais la scène a changé, c'est encore l'Italie, sous la trace des ans énervés, amollie, elle a gardé du moins, à travers ses douleurs, ses vêtements de fête aux brillantes couleurs. Ô nuit, que sur ses bords ton ombre a de délices, que de fleurs à ton souffle entr'ouvrent leurs calices. Quel parfum enrichit cette air déjà si pur, quel éclat dans ces feux qui peuplent ton azur. Mais tes astres jaloux, devant l'aube naissante, ont voilé de dépit leurs faces pâlissantes, et de ton noir manteau, dégagé à demi, Vérone à mes regards lève un front endormi. Terre des souvenirs, tes colonnes antiques, tes modernes palais décorent les portiques. Dans ces jardins pompeux, par le jour dévoilé, se sont réfugiés tous les dieux exilés. À leurs autels, privés d'un feston idolâtre, le seul jasmin suspend ses étoiles d'albâtre. Maison des Capulets, tes nobles possesseurs, d'un climat fortuné savourant les douceurs, élevés au sommet des fortunes humaines, ont sans doute oublié qu'il est encore des peines. Que dis-je? Ah, qui peut fuir le malheur ou l'amour? Tous deux ont pénétré dans ce brillant séjour. J'écoute, et du matin les brises fugitives apportent jusqu'à moi leurs paroles plaintives. Quoi, sitôt? Quoi, déjà, tu veux partir? À l'approche du jour, rien n'a pu t'avertir. C'était le rossignol, et non pas l'alouette, dont le chant frappait ton oreille inquiète. Croisant, mon Roméo, ce grenadier en fleurs, qu'il entend chaque nuit raconter ses douleurs. C'était le rossignol. Vois-tu, ma bien-aimée, s'étendre à l'horizon cette ligne enflammée? Vois-tu les traits du jour entr'ouvrir l'Orient, les étoiles pâlir, et le matin riant, du milieu des brouillards qui voilent nos campagnes, s'élever à Dieu sur le front des montagnes? Il faut partir et vivre, ou rester et mourir. Non, ce n'est pas le jour. Où donc veux-tu courir? Le jour est encore loin. C'est quelques météores qui, pour guider ta fuite, a devancé l'aurore. Oh, ne pars point. Eh bien, qu'on me surprenne ici. Juliette le veut et je le veux aussi. Non, ce n'est pas le jour. La lune au front d'albâtre répand sur nos coteaux cette lueur grisâtre. Non, ce n'est pas le jour. Ce ramage joyeux qui dès longtemps résonne au plus haut point des cieux. Ce n'est pas l'alouette à la voix matinale. L'erreur, si c'en est une, à moi seul est fatale. Et qu'importe la mort. Qu'en dis-tu, mon amour? Restons encore. Non, ce n'est pas le jour. C'est le jour. Va-t'en. Ah, de ta fuite. Tu ne saurais, hélas, t'éloigner assez vite. Ces sons étourdissants, cette importune voix, c'était bien l'alouette. Oh, mieux vaudrait 100 fois entendre d'hibou le cri rauque et bizarre que ces héros du jour dont le chant nous sépare. Puis, d'instant en instant, l'horizon s'éclaircit, et d'instant en instant, notre sort s'obscurcit. Gardien du court bonheur que le ciel nous envie, livrez l'entrée au jour et laissez fuir ma vie. Sous ma tremblante main, volet, entr'ouvrez-vous. Un baiser, un adieu. Je descends. Mon époux, mon ami, songe bien qu'il faudra que je meure, si le matin, le soir, chaque jour, à toute heure, je n'ai, dans cet exil, des nouvelles de toi. Les moments sans te voir sont des siècles pour moi, tu le sais. Et mon cœur mesurant les journées, qu'avant ton retour j'aurais compté d'années. Tout ce que peut l'amour, hélas, je le promets. Roméo, si c'était pour jamais, crois-tu qu'un jour du moins le ciel nous réunisse?
Le crois-tu? Je l'espère, oui. Dans ces temps propices, nos mots ne seront plus qu'un faible souvenir, triste et doux entretien de nos jours à venir. Et moi, j'ai dans le cœur un funeste présage. Je ne sais quel prestige a pâli ton visage. Au pied de ce balcon, maintenant descendu, tu me parais un mort dans sa tombe étendue. C'est ainsi, cher amour, que vous frappez ma vue. Le chagrin dévorant nous dessèche et nous tue. Adieu, ma Juliette. Adieu, cher homme. Adieu. Vous serez réunis, mais, hélas, dans quel lieu? Non, je ne veux point voir, sous ces voûtes funèbres, la mort, à coups pressés, frappée dans les ténèbres, et le remords tardif, au pied de vos tombeaux, d'une funeste haine éteindre les flambeaux. Mais soudain l'éclair brille, à sa pâle lumière, une pluie orageuse inonde la bruyère. Les rats leur fureur livrent ses traits flétris, et de ses blancs cheveux jettent au vent les débris. Vieillard infortuné, faible roi, pauvre père, qui ne sait tes malheurs, qui n'a plaint ta misère. Tu ne sens, dédaigneux des injures du ciel, que le trait enfoncé dans ton cœur paternel. Tes enfants ingrats, le nom est sur ta bouche. Ton fou, le seul ami que ta fortune touche, jouet accoutumé de ta prospérité, en vain tes malheurs consacre sa gaieté. Soufflez, vent orageux, mugit, sombre tempête, cataracte des cieux, que rien ne vous arrête. Fleuve, source, torrent, débordez à la fois, inondez nos cités, engloutissez nos toits, et vous, feu sulfureux, plus prompt qu'à la pensée, frappez ses cheveux blancs, cette tête glacée, pourvu qu'un même coup détruise avec éclat ces principes féconds, germes de l'homme ingrat. Ô maître, sans retard courons chercher un gîte. Faire tes filles, crois-moi, retournons plus vite. Dussions-nous les prier longtemps. J'aime encore mieux l'eau bénite de cour que l'eau froide des cieux. Viens, pour tes enfants, charge-moi de messages. Cette nuit n'a pitié ni du fou ni du sage. Grondez, noirs ouragans, redoublez vos efforts. De ma débile vie usez tous les ressorts. Des célestes fléaux, redoutables familles. Grêle, foudre, éclair, vous n'êtes point mes filles. Je n'ai point entre vous partagé mes états, et l'amour paternel ne vous fit point ingrat. Venez, je me soumets à vos fureurs sinistres. Mais non, de mes enfants vils et lâches ministres, de ces perfides cœurs vous servez les desseins. Hein? Pourquoi leur prêter vos secours assassins contre un faible vieillard, et, du haut de la nuit, assaillir sans pitié sa tête chauve et nue? Pour la tête qui loge une ombre de raison, le meilleur couvre-chef est un toit de maison. Il chante. On me dit fou, mais sur mon âme, je voudrais bien que mon choix en eût mis. Un mauvais gîte et la plus belle femme, un fou courrait droit à la dame, et moi je prendrai le logis. Ouais, je veux désormais, quelque mal que j'endure, ce cœur ulcéré contenir le murmure. Ouais, je me tairai. J'en ai déjà trop dit. Qui va là? Vous voyez un grand près d'un petit, un sage près d'un fou. C'est vous, mon noble maître, mon œil qui vous cherchait à peine à vous connaître. La nature de l'homme, en cette nuit d'horreur, succombe à la souffrance ou cède à la terreur. Et que m'importe à moi ce tonnerre qui gronde, son vent âpre et glacé, cette eau qui nous inonde. De leur coup redoublé, il m'accable en vain. Je ne sens que l'orage enfermé dans mon sein. Dans une telle nuit, cruelle connerie, malgré le froid, la pluie, Orégane, oh ma fille, enfant pervers, chassez ce père infortuné. Votre vieux père,
lui qui vous a tout donné. Paix, ma tête s'égare. Et toi, bruyant orage, poursuis, je ne crains rien de ton aveugle rage. Les dieux te sauront bien montrer leurs ennemis et chercher dans l'oubli les forfaits endormis. Cache-toi, main sanglante, et vous, lèvres parjures, tremblez, crime impuni, lave bien tes souillures. C'est les rats qui, suivant de ténébreux chemins, adressés sous des fleurs des pièges inhumains, brise-toi de terreur. Vous, inceste, adultère, couvrez vos traits hideux des voiles du mystère. Fuyez et rebut vos courroux éternels, ou, forcés de répondre à ce terrible appel, essayez de fléchir sa justice implacable. Mais moi, je suis victime, hélas, et non coupable. Une cabane est là, Seigneur. Son toit léger vous prêtera du moins un abri passager. Moi, d'un logis voisin repoussé tout à l'heure, je vais tenter encore cette avare demeure. Ouais, ma raison revient, je vous connais. C'est toi, mon pauvre fou. J'ai froid. As-tu froid comme moi? Mon corps s'est épuisé dans cette horrible lutte. Allons, conduisez-nous. Où donc est cette hutte? Montrez-moi cette paille, ami, ce pauvre seuil, qu'aurait sans doute hier dédaigné mon orgueil, tant la nécessité sous sa verge nous plie. Pauvre fou, ne crois pas que ton maître t'oublie. Viens, ce cœur insensible à des malheurs nouveaux, c'est plaindre encore ta peine et souffrir de tes maux. Ici-bas, le vrai sage, de loin prévoit l'orage, où, paisible et content, le reçoit en chantant. Prend sans plainte importune son lit comme il l'obtient, comme il peut la fortune, et le temps comme il vient. Bien, mon enfant, marchons, car ma tête affaiblie craint de toucher ce point qui mène à la folie. Suis-moi, pauvre garçon. Viens. Si quelque beauté s'enrhume cette nuit, elle l'a mérité. Un moment, je me sens en humeur de prédire. Du prophète Merlin, c'est l'esprit qui m'inspire. Quand les prêtres étaleront moins de savoir que de paroles, quand les brasseurs n'échangeront que de l'eau contre nos pistoles, quand les nobles dirigeront l'art du tailleur qui les habille, quand les arrêts contenteront l'intérêt de chaque famille, quand les langues ne médieront que pour condamner le scandale, quand les filous ne voleront que pour l'honneur de la morale, quand les usuriers gagneront tout l'argent qu'ils destineront à de pieuses entreprises, quand les courtisans iront à confesse et n'édifieront que des couvents et des églises, on verra la confusion grande au royaume d'Albion. Et pour mieux en désigner l'âge, ces faits merveilleux adviendront au temps où, pour suivre l'usage, les gens sur deux pieds marcheront. Bientôt, saisissant la baguette magique, le poète inspirait mal un chant fantastique à ses mâles concerts. Dans une nuit d'été, sur la plaine fleurie, comme un songe orient, le peuple de féerie se joue au sein des airs. Le laboureur dans son asile, au milieu du temps qui s'enfuit, dort, heureux qu'un sommeil tranquille l'empêche de compter minuit. C'est l'heure où le feu sous la cendre brille et se ranime soudain. L'esprit follet, l'adroit Robin, sur le foyer vient de descendre. La lune est voilée à demi. Le loup hurle dans les ténèbres. Des vieux cimetières amis. Les hiboux sur les murs funèbres. Gémit, à peine dans les airs, glissent ces notes fugitives. Les ombres s'échappent plaintives du sein des tombeaux entr'ouverts. Alors, sur la grève des mers, dans les clairières du bois sombre, près des joncs qui bordent sans nombre la rive des étangs déserts, le peuple aérien des fées, mystérieuse coryphée des chants magiques de la nuit, s'éveille et s'assemble sans bruit. Leur danse, inconnue aux profanes, dans ces rapides mouvements, fait bientôt en plis diaphanes
flotter leurs légers vêtements. Le pâtre égaré dans la plaine, dont l'œil fasciné se promène sur ses brillantes visions, croit que des nuits la pâle reine a laissé tomber sur l'arène d'humides et tremblants rayons. Et si quelques notes lointaines de leur mystérieux concert lui parvient au souffle des airs, en vain son oreille incertaine écoute. Elle entend seulement des rossignols de doux ramage, le bruit du sonore feuillage ou de la brise du rivage, le monotone sifflement. Le barde cependant sur l'humide prairie a surpris quelquefois la reine de féerie. De sa langue inconnue il a compris les sons et seul a recueilli ses magiques chansons. Oh, de ces verts gazons épaississent l'enceinte, incliné sur mon front s'étouffe d'hyacinthe, au calice d'azur, que je puisse trouver sur ma couche de mousse, de suave parfum, une ombre fraîche et douce, un sommeil calme et pur. Prenez vos armes d'or, tandis que je repose, que l'insecte caché dans le bouton de rose expire sous vos coups. Dépouillez de la nuit les peuplades fidèles, pour qu'en léger manteau le crêpe de leurs ailes voltige autour de vous. Quand l'une de vos sœurs sur moi veille dans l'ombre, mais avant toutefois d'aller dans la nuit sombre, cherchez vos ennemis, chantez, qu'un air de fée à mon gré se prolonge, et ce charme puissant fera descendre un songe sur mes yeux endormis. Bercez, bercez la jeune souveraine, du bruit des vents, du feuillage, des eaux, du rossignol, bercez, bercez la reine et charmez son repos. Je veille ici, fuyez, impur reptile, souple lézard, vous insecte agile, cuirassé d'or, n'agite plus, folâtre sauterelle, l'herbe nouvelle, faible grillon, tais-toi, la reine dort. Pour en former des parures légères, je cours ravir aux jeunes primes verts, tout leur rubis, ces tendres fleurs, fraîches joyaux des fées, sont mes trophées, et notre reine ensème ses habits. Bercez, bercez la jeune souveraine, du bruit des vents, du feuillage, des eaux, du rossignol, bercez, bercez la reine et charmez son repos. Pour l'agiter sur sa tête sacrée, je m'armerai de l'aile bigarrée des papillons, ou, lui cachant la nocturne lumière de sa paupière, j'écarterai ses importuns rayons. J'ai recherché les aigrettes mobiles, brillant du duvet de ces globes fragiles, que les amants soufflent parfois d'une inquiète haleine, et que la plaine voit fuir moins vite, hélas, que leur serment. Bercez, bercez la jeune souveraine, du bruit des vents, du feuillage, des eaux, du rossignol, bercez, bercez la reine et charmez son repos. Mais semblable en ce fuite aux nuages qui passent, le songe disparaît, la vision s'efface, et du mon idéal l'éclat évanoui fascine encore longtemps mon regard ébloui. La raison cependant de ces laissés prestiges, le merveilleux génie admire les prodiges, ainsi de ses secrets le puissant enchanteur à mes yeux étonnés déployait la hauteur. Posant un pied tremblant sur sa trace immortelle, j'essayai de le suivre en sa route nouvelle. J'ai tenté de saisir, sous mes faibles pinceaux, quelques traits détachés de ces vastes tableaux, et de ces nobles chants ma voix inentendue, tout bas a répété quelques notes perdues. Oh, ne me blâmez point, si de nos bois surpris, un orchestre imprévu frappe les verts abris. D'un écho fugitif la voix par intervalles, imarrée au hasard des notes inégales, et du penchant des monts renvoie au gré des airs quelques sons affaiblis de ces lointains concerts.